มาแล้วเนาะโอเคสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับแล้ววันนี้เรากลับมาที่ Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งครับมาลุยกันดีกว่าก็เดี๋ยวผมลืมไปต้องเข้าเอ้าต้องรอ8 โมงถึงเที่ยงเยี่ยมอืมใช่เรื่องหูฟังผมสรุปคือหูฟังผมแบตหมดครับโอ้โหไม่รู้ถ้าเกิดรู้นี้ผมชาร์จก่อนแล้วคลิปที่แล้วเลยโหนวกหูสุดๆไปเลย อ่าก็ตรงนี้ไม่ใช่เหรออ๋อ Traveler, I found out some good news from the garrison forces. อือหือ Kujo Sara has been tied down with work in the city. Nothing seems to be going on with her troops for now. Besides that, we haven't had any new monsters escape the domain for quite some time, and the อื troops have ม complete control of the pass. I don't think they're in a hurry to attack the domain right now. อือหือ Seems we got more time than we bargained for. อ่าฮะ Then let's get going. Those two must be getting impatient. อือหือสงสัยเลยทำไมไอ้ทัสเคลียถึงเป็นคนเดียวที่ถูกขังไว้ข้างในอะทั้งที่มันก็ออกมาก่อนแต่มันก็ออกมาพร้อมกับเราไม่ใช่สิวันแรกมันออกมาก่อนเพื่อนเลยด้วยซ้ำใช่มันยังมีไอ้นี่ต้องมาผมขี้เกียจมานั่งเช็คอีกเนี่ยผมเล่นมาหมดแล้วนะเนี่ยไปตามเก็บอืมเดี๋ยวกันนะ คืออันนี้เอ่อไอ้พวกนั้นไม่ต้องสนใจแต่นี่ไงฮะ6 คนแค่6 คนเท่านั้นลุยด่านวิปโยคเอ้าเดียวโถงปลาเหรอเอ้ยนี่มันสายฟ้าแล้วก็น้ำนี่หว่าอืมเดี๋ยวก่อนนะโถงป่าแห่งความยากลำบากโถงป่าแห่งความยากลำบากเหรออ๋อนี่เอาเหมือนกันไม่เกิน6 คนโอเค เคลียร์โดยไม่เกิน6 คนปกติผมก็ไม่ได้ใช้หมดอยู่แล้วอ่ะอืมอืมป่ะ Oh, you're back. Okay, now that we're all here, what do you say we get to the bottom of this? โอเค You two look like you've been through a war. Just one war? I've lost count of how many battles we've had down here. เอาจริงเด็ก I did okay, right, Shiki Taisho? Mr. Tartaglia is no stranger to domains. He was able to deal with even the most powerful monsters with ease. โอ้โห I am confident that we can make it to the innermost depths of the domain. โอ้โห You two seem to have gotten much closer over the last few days. อ๋อฮะ Well, we fought shoulder to shoulder for quite a while now. Alright, listen up. During the rearrangement, Shiki Taisho said he could sense the most important replica over there. Compared with the other replicas, it should contain a far greater power within. If I can fuse with it successfully, I should be able to remember the truth of this domain. อ่า It's ฮะ right there? Then how come you guys haven't gone over yet? อือหือ Shiki Tasho, were you waiting for us this whole time? Without your companionship, I never would have made it this far.
Oh. My memories were only retrieved thanks to everyone's efforts. อือหือ I feel it's only right that you're here with me to witness this final and most important juncture. อืมทำได้ดีมากรอเราด้วย ไม่มีอะไรอ๋อ My memories, fragmented for so long, อือหือ are finally complete. โอ้จริงดิ I remember it all now. The origin of the mystic Onmyo chamber. Its essence. This realm is not for practicing Onmyodo, nor is it for harnessing evil. The reason Haranosuke created me and the domain, our sole purpose, was to protect. Protect? Our nation was once attacked by a great evil, and a person of importance to Haranosuke was taken from him. โอ้ He was filled with hatred and regret, and began yearning for the strength to take on the evil himself. He made his way across the ocean to seek the Adepti of Liyue, and went on to study the Adepti arts. He combined those subtle techniques with the art of transcension that he himself had practiced over the years, and founded the earliest version of Onmyodo. Later, he rallied all samurai with the will to serve in protecting the nation, and created me and this Onmyo chamber. With me as a template, he would create many replicas, assigning each to a samurai. The samurai and Shikigami were partners, combining their martial prowess and charm magic to take on monsters with great efficiency. อ่าฮะ They worked in pairs and set out to rid the land of monsters. Information on the defeated monsters would be recorded within the Shikigami. Upon returning to the domain, that information would be channeled into the creation of mirror monsters, อืม training targets for the samurai. As the first Shikigami, I was constantly absorbing the knowledge and experiences of the replicas. I was able to improve the structure of the domain and provide better training for the samurai. อือหือ Over time, these dedicated samurai were able to achieve an enviable martial prowess. อืม A new batch of recruits would arrive as the last group left the domain. The No wonder the fighting never stops here. This was a training ground to begin with. In other words, Kamuna Haranosuke built this Onmyo chamber to train samurai to fight monsters? อือหือ Doesn't that make him a pretty great guy? Well, if that's the case, why is he hiding away in the depths of the domain? No. Haranosuke is no longer here. For Mhm. reasons unknown, Haranosuke disbanded the samurai and Oh. abandoned the domain. ฟังงานนะ This part of my memory is still fragmented. นายบอกว่าได้ I หมดแล้ว can't ไง remember what Haranosuke said to me before he left. Left? Meaning he's still alive? It's possible. And I hope he is. อืม I am a weapon created by Haranosuke. The purpose of the Onmyo chamber, my purpose, is to facilitate combat, to train myself and others. But this domain was abandoned. The only people to have come here since are yourselves. What use does a weapon discarded by its owner have to offer? อืม This is really tough for Shiki Taisho. A discarded weapon. Discarded or not, what's so bad about being a weapon? All those who stalk the battlefield yearn for meaning and value. Do you think so? You were interested in my secret, right? Why is it that I'm able to withstand the resistance of the domain? Why is it that I'm able to face down complex battles with ease? I have fought in the fissures that lie between great tree roots. Boundless danger, fatal encounters. These are the ingredients I use to become stronger still. It is not victory that I seek, but improvement. I want to become sharp as a blade, to the point where others fear me. อืม You're not the only weapon here, Shiki Taisho. If that's true, then these battles you strive for
Where do they end? Only those that wish for an end will find one. For me, it's nothing more than a mirage. อืม I was born to fight, and as long as I draw breath, there will be no end to my purpose. My limits vanish behind the horizon with every step that I take. Let go of your confusion. Sorrow and hesitation are the enemy of an implacable weapon. What must I do เป็นถุงมือที่แป๊ก to let go? Don't worry. You don't have to abandon something to succeed in letting go. ง่ายมาก You มา don't เป็น have ค to นเก็บของ abandon ให้เราสิ anything, Shikitasho. You've only just regained your memories. This is the perfect opportunity to pick up where you left off. All you gotta do is find the thing that was most important and righteous to you. Most important and righteous? Yep, for me, it's rock and roll. It's not everyone's cup of tea. In fact, I'd say it's kinda unpopular, really. But if it makes me happy, that's all that matters. What do I care if someone doesn't share my passion? All I need to worry about is doing what I enjoy. So if people want to roll their eyes or give me the cold shoulder, they can have at it. My music was never meant for those that couldn't understand it. อืม I still remember your test. The song you played for me. You said that you were walking alone, that you spent time in the company of others eating grilled fish by a fire. Your answer was filled with an understanding of human emotion. We've all journeyed down a path of solitude at some point in our lives. Your presence there puts you in good company. You found us and joined us by the fire, and we became friends. The road ahead is difficult, but we're never alone. Shikitasho, this is the language in my music, and my reward for sticking to the path right for me. What about you? I know there'll be something calling out to you. Miss Xinyan, I may not be able to harness the optimism you carry with you just yet. But I do know that my journey doesn't end here. อืม Everyone, we continue on. อืม I want to. No. I must retrieve the last replica and regain control of this domain. เอ้าเลยอยู่ใน Yes. งานนี่เหรออืม There has to be something left that only I am capable of doing. อืม That's more like it. Get ready, everyone. There's more fighting ahead. ไป As long as we move forward together, there's nothing to worry about. เป็นคำสอนที่ดีนะ แต่ว่าผมรู้สึก ไม่รู้สิ รู้สึกแปลกๆ อืม Stabilize. อ้าวอ๋อ เปิดฉากมาเจอห้องสมบัติก่อนเลยเหรอ จริงเด็โอ้ย เต็มเต็ม Solidify. เอ้า ไม่โดนด้วยโอ้ยสวยแล้วสิ Witness my great undertaking. I will have order. อย่าอืมโอ้ไม่อืมผมไหวตัวช้าเกินไป ผมลืมไปว่าผมไม่ได้เอาน้องอายากะมา แต่ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เสียหายน้ำแข็งเหรอ เสียหายกายภาพแล้วกัน อืม อืม ไม่ต้องเป็น อืม เฮ้ย เกือบไปวิ่ง
มีโอ้โห Stabilize. เอานี่กินอืมอืมกำหนดหมอกลองอันนี้ดูแล้วกันโอเคพอต้องวิ่งไปทางนี้อ๋อโอเคอืมเลือกไปไม่มีอะไรนะไปลุยต่อเฮ้ยเอาโอ้มาล็อกดันไปอยู่ Stabilize. ใกล้นั้นเกินไปอีกLet's get down to business. This is order. Very high. เรียบร้อยตุ้มเดียวอืมลองไปเอ้ยติดเอาไม่มีเหรอเอ้ยมันห้องอะไรนี่ห้องสมบัติแต่ไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อไม่มีอะไรนี่หว่าแค่นี้เหรออ๋อตรงนี้ยังอยู่เปิดใช้งานเปิดอะไรใช้งานเปิดใช้งานอะไรอ่ะเหมือนกับเพิ่งจะมีของนะปีนได้ไหมอดไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไรแล้วนะปะCome into being. Gather. Burst forth. อุ๊ยเต็มโอ้ย Is that all you've got? Stabilize. Come into being. Let the show begin.
ลอยอยู่บนอากาศทีเดียวเกือบตายเลยในตัวนั้นเขาอยู่นี่ไม่ตายเหรอเฮ้ยไม่ตายผมนึกว่าโดนชุดนั้นไปจะตายตีมันให้หมดกดผิด Stabilize. Another test subject. Suffocate. I will have order. Gather. Feel this ancient power. Live. Suffocate. Fall before me. Time for retribution. Over this will do. I'll protect us. Strike and suffice. Fall before me. Solidify. Come into being. อยู่นิ่งๆเถอะนะแกชาร์จโจมตีไม่เอาเฮ้ยกล่องLet's dance. อุ้ยจริงๆเมื่อกี้ผมเห็นไอ้นั่นแล้วนะไอ้ที่พื้น Stabilize. สีไม่เหมือนกันนะโอ้ทำไมไม่ฮิวเฮ้ยบั๊กเหรอGather.เฮ้ยทำไมไม่ฮิวผมลืมอ่านอะไรไปหรือเปล่านี่I'll protect us. ของเราขึ้นโอ้โหจะดังขนาดว่าหน้ารถเฮ้ยทำไมไม่ฮิวGo, Barbara, go. ไม่ฮิวโอ้เต็ม Let the show begin. ทำไมบราบราทำไม
ไมเลือดถึงไม่หิวล่ะผมเลือกอันไหนที่มันหามตัวเองมาปะเนี่ย I'll protect us. ยังไม่หิวถ้างั้นเดี๋ยวขนาดเป็นบอสตั้งค่าตัวละครหน่อยขนาดเป็นบอสน่าจะต้องเจอทางนี้ติดทีไม่มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อตัวยายังไง Stabilize. Come into being. Order guide you. เล่นตัวเกะกะก่อน Moment of birth. Whirling snow! Kamisato art! Sumetsu! โอ้ยเต็มเฮ้ยนี่มันบั๊กเปล่าวะ My apologies! ทำไมบาร์บราคนเดียวที่ไม่ฮิวอ่ะ Solidify. Live. เอาไม่ไป Stop กิ for น a swirl! Take flight! Shall rise once again. เนี่ยอ้าวกลับไม่ได้เหรอ เอ้ากลับไม่ได้เลยนี่ไงตัวอะไรสิผมกะว่าจะเปลี่ยนเอาดินลุกขึ้นมาใหม่ต้องระวังบาบาร่าตายทั้งนั้นโอ้โหบา Stabilize. Come into being. เอาเข้ามา Whirling snow! I will have order. อืม Stabilize. Take flight! Ui. Let the show begin. เอ๊ะเลือดเพิ่มปะเอาเลือดเพิ่มแล้วโอเคจำยอดเจ๋งไปเลยตะกี้เลือดไม่เพิ่มแล้วผมเต็งหน้าดูเลยไปอัน
นนี้ไม่เห็นกล่อง Let's dance. ให้เลือดเพิ่มจริงปะเนี่ยไม่น่ามีอะไรอ่ะเอ้าเอ้าโอ้ตัวเต็มมันนี่ไม่เห็นจริงI'll protect us. Gather! Live! โอ้เยอะ This is order. Feel this ancient power. Embrace the ice. My apologies. Stabilize! Burst forth. Let's dance. Oh, hi, yeah, hi. มันบินช้าอันหนึ่ง Yeah. Hi. Oh. Hi, hi. Swirling snow. Gather! Come into being. Yeah. Ha. ระเบิดโอ้โหอันนี้มันมีระเบิดไม่มีอะไรเลยโอ้ยโดนได้ไงวะ Gather! Burst forth. อ๋อ Let the show begin. เอานี่ไป Sakura ที swirl. Take flight. Order guide you. เอา Gather! Come into being. ยิงผิดคนทั้งนั้นตายละไอ้นะไอ้ตายละ Hi. Oh. My apologies. Yeah. Yeah. เรียบร้อยไฟฟ้าไม่เอาตรงไปห้องสมบัติอย่าบอกนะมีแค่กล่องใบเดียวโอเคค่อยเหมาะกับคำว่าสมบัติหน่อย Unthinkable. เห็นด้วยเลย unthinkable จริงๆ
ด้วยเต็มเต็มเอาตรงไปเสียหายน้ำแข็งสายฟ้าพลังป้องกันของตัวละครทั้งหมดเพิ่มขึ้นถึกขึ้นก็ดีเหมือนกันแฮะเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนละกันโอ้ยโอ้ย Stabilize. ดีแล้วที่ไม่ได้เปลี่ยนดีลุกมาถ้าเกิดเอาดีลุกมาตรงนี้ปวดหัวหน้าดู Gather. Let's dance. Hi, ho, huh. Hi, ho, ho, huh, ho, huh, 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 ho, เลือดร้อยเต็ม Whirling snow! อ้าวครบ6ตัวตั้งแต่ตอนไหนมาโอเคต้องกลับไปใช่ไหมทางถูกนะโอเคเฮ้ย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 โดนด้วยนั่นน่ะโอ้โห let the show begin. เดียวเลือดลดไม่โดนเลือดไม่จำเป็นเอ้าเฮ้ย Take flight! นี่ครั้งแรกเลยนะ Gather. ที่มีประตูโผล่มาโดยทำไม่ได้กดเรียบร้อยเราต้องวิ่งกลับมีอะไรไหมไม่น่ามีแล้วนะผมเป็นพวกลงทิศต้องโอ้โดนอีกแล้วเต็มเต็มตรวจสอบทางงั้นเดี๋ยวลง Stabilize. Burst forth. เอาในเราทันลองอันนี้มา Whirling snow! เอานี้ This เลยแล้ว is order. Moment of birth. My apologies! I'll protect us. Hi, Stabilize. huh, yeah. อ้าวอะไรไม่รู้อะแต่เห็นสีม่วงตรงไปก่อนจริงๆ
แล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องสู้ทั้งหมดก็ได้มั้งนะเพราะว่าตอนที่ผมกลับเข้ามาเก็บไอ้พวกเนี้ยผมก็ไม่ได้สู้หมดนะ Another test on this. Whirling snow! Coming เวลา from เอา to ไป arms! กิน Selector! Order guide you. โอ้มันเร็วกว่า Gather. Transgression! Live! Feel this ancient power. Take flight! Dismiss her majesty's... Winter shall eventually come. เสียหายน้ำแข็งนะท่านอ่ะไม่ต้องวิ่งกลับโอเคเดี๋ยวมาได้เพิ่มเดี๋ยวจะมาตรงนี้Stabilize. The abyss. I will have order. Hear the truth. เอานี้ไปกิน Embrace the ice! Whirling snow! The gift ฟาดจริง of grace.ๆอุ๊ย Let the show begin. Be with you. เฮ้ยเอ้า Hear the truth. With the light ก็ shine. วางแล้วทำไมกดไม่ไป The Coming to be! gift of grace. Coming from to arms! Selector! Take flight! ตัวสุดท้ายแล้ว In the name of the truth. Stabilize. I'll protect us. The power of revelation. This is liberation order. เหรอ Witness my great undertaking! Whirling snow! Shall set you free. Hear ye the word Embrace the of ice! joy. Take flight! Grace be upon you. เผยแพร่ศาสนาตัวเองนะตรงนี้เอ๊ะทางนี้ปะเนี่ยถูกนี่ใช่ไหมนะนี่สินะสุดท้าย Master Kamina, over half our trained samurai are wounded, and our Shikigami losses are far greater than anticipated. Besides, the outside situation is beginning to stabilize. Do we really need to keep pursuing this ultimate attainment? Why so apprehensive? This is all within my expectation. Harunosuke, forgive my directness, but she's not coming back. All I ever wanted was to assist her descendants and guard this territory. Now that our targets no longer exist, and those needing our protection are finally safe, then perhaps our sworn mission has indeed come to an end. Oh. I always believed that I would stand guard in this place forever, if time permitted. I almost fooled myself with such a notion. I hope you never make the same mistake. Don't worry, Harunosuke. I know everything that you've done for Inazuma. Your efforts need not be judged by others. The same goes for my existence. Bestowing you with intelligence, that you should know human emotion, it would seem this was the right decision.
In the end, it is you that have enlightened me. Rosy-cheeked in the morning, bleached bones by dusk. How so very true. I have nothing left to keep me. Shiki Taisho, my friend, you have completed your assignment magnificently. As for me, I need wait no longer. I will set out again, in search of a new purpose. Then this is farewell, Harunosuke. Be safe in your travels. Huh? I remember everything. Harunosuke didn't abandon me. It was I that persuaded him and helped him escape the labyrinth of his heart. Harunosuke didn't abandon me. I enlightened him. I helped him to release a burden shouldered for too long. Harunosuke had great aspirations for me and the mystic Onmyo chamber. But the truth is, perhaps we were an ill-timed creation. The samurai trained tirelessly and with promising results. And yet, the strength of mortals is bound by unforgiving limits. Our progress was too slow. Even as we trained, the god with the power of the Muso no Hitotachi swept across the land with a force of diligent and mighty warriors. They removed all hidden evils from our territory. And just like that, a life's work was rendered unnecessary. No one in this world is prepared when such sorrow befalls them. Hyman can't begin to imagine how that feels, but we've definitely heard about similar cases. I was lost, dejected, and doubted everything in sight. Still, the fruits of our labor and valiant efforts cannot be denied, even if they were overshadowed. Regardless, the aim that Harunosuke and the samurai sought had been achieved. The samurai no longer needed to devote their life to training. It should have been something to celebrate. But Harunosuke was a sentimental man. His affections were rooted in mortal desire, and he couldn't bear to let go of what he had lost. To protect was our shared ambition. And if the world was the object of Harunosuke's protection, then he was the object of mine. As his most prized creation and only friend in the mystic Onmyo chamber, I tried to persuade him. He told me that he wanted to set out again in search of a new purpose, that it may take him months, years, or even centuries. It didn't matter to me. All I wanted was for him to achieve that aspiration and to return to this place anew, and in the endless days of waiting, I fell into a deep slumber. Harunosuke, you're not coming back, are you? Don't be upset, Shiki Taisho. If Kamina Harunosuke learned the power of Adepti arts and transcension, isn't it possible that he became immortal? What I've come to realize is that regardless of whether he remains in this world, he shouldn't be the sole purpose of my existence. Meeting all of you helped me understand belief. I believe that Harunosuke is walking his own path now. And I believe that I too can find a path of my own. From birth, we begin to walk in solitude toward an inevitable end. But there are embers in the mist that welcome us
and friendships to be made under the night sky. Our assignment does not end because the journey is long. There was value in everything Haranosuke did, and my purpose is my assignment. That's something that will never change, nor will it be taken away from me. I am Shiki Taisho, the first Shikigami, ally of martial artists, and forevermore the overseer of the mystic Onmyo Chamber. My duty is to assist fighters in reaching ultimate attainment. There will be others in this world attempting to scale the highest peak. I will gladly become a bridge between the mountains, a weapon that carries them through the clouds. Now that's what I'm talking about. Wow! Full memory Shiki Taisho is a force to be reckoned with! I've regained full control of the mystic Onmyo Chamber. No mirror monsters will be able to escape this domain from now on. จริงเด็ก The crisis has been averted. เหรอ In a few days' time, I'll be able to secure the charm magic network and restore the mystic Onmyo Chamber to its original state. โอ้โห This place is an ever-changing yet reliable training ground. I will continue to stand guard here and provide training for anyone seeking ultimate attainment. The Tenryo Commission must already have made preparations to enter the domain by now. Please, leave the negotiations to me. When they arrive, I will explain the matter in its entirety. So we don't have to deal with the nitty-gritty? Great! Paimon hates negotiations. My thanks to all of you. Without you, I never would have been able to regain my true self. I've prepared a gift for you. It may not be enough to repay your kindness, but I hope it will come in handy. อ่าฮะ A replica? You can call it Shikikosho. Shikikosho is different to the other replicas. No matter where you go, it can maintain communication with me. It won't be able to use Shikifuda or charm magic outside of the mystic Onmyo Chamber, but it can still provide you with protection. Bringing it with you on your travels is the same as having me by your side. อ๋อ Shiki Tasho still sounds upset. Is he worried we won't meet again? All right now. No more sadness, you hear me? We ain't left just yet. Besides, thanks to the traveler, Kujo, Sara, and Beto, getting over to Inazuma just got a whole lot easier. I might just have to start paying you a regular visit. Miss Shinyan, wouldn't that take up too much of your time? Well, let me ask you a question. What do you think of rock and roll? Rock and roll. To me, it's wonderful music. Then that's good enough for me. I only ever perform for people that can appreciate it anyway. อือฮึ Speaking of which, prepare your ears, y'all. It's about to get louder. ก็คือ Huh? You're gonna perform right now? อ่าฮะ จริงเด็ก คือหูแตก หูแตกกันเลยทีเดียว Wow! Paimon never realized how uplifting this number was! Wait, Tartaglia can dance, right? Let's get him to... Huh? ฮะ Where'd he go? หายไปไหน Hey, อะ Tartaglia! Where do you think you're going? Trying to sneak off on us, huh? ฮะ Sneak off. I'm just looking for a place to put my feet up and muse for a while is all. Traveler, it's time I told you about my investigations. อืมเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ครั้งแรก อืม Still sharp as always. I do sometimes wonder if you can read minds. I had a lot of fun here. In fact, I really like Inazuma. As long as I don't dwell on minor problems and the trouble they cause. I originally came to this domain because I thought that it might have something to do with the balladeer. As it turns out, he's not here.
Scaramouche is in possession of a certain gnosis, and we happen to have lost contact with him. I don't suppose it's a coincidence. Of course, it didn't surprise me in the slightest that Scaramouche would do something like this. My agenda as a Harbinger is to seek out combat, and nearly every Fatui Harbinger has an agenda of their own too. I'll let the Gnosis run for a while longer. I'm sure it's only a matter of time before you discover its whereabouts. When that time comes, Traveler, what will you choose to do? And where is your final destination? ไม่รู้เด็ก I wish I could stay here a while longer. The more time you spend somewhere, the more joy it brings you when you return. You're like the stars in the night sky, comrade. You never cease to surprise me. สำเร็จ อ้าว อยู่งี้เลยเหรอ ไม่ใช่ว่าถูกส่งออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย ตรวจสอบ เอ้า ไปไม่ได้แล้วโอ้พวกนายซ่อนกล่องไว้ตรงนั้นใช่ไหม ต้องมีกล่องหลังจากตรงนี้แน่นอน ไม่มีกล่องไม่มีกล่องอะไรเลยเหรอ จริงแหละอ๋อ ไม่มี อ๋อทางออกอยู่นี่ แต่มันยังเหลืออีก2 ด่านอ่ะ หมายความว่าไงวะ อ้าว จบอย่างนี้เลย แล้วอีก2 ด่านอ่ะ เนี่ยแล้วอีก2 ด่านนี้มันจะเอาเรื่องอะไรมาเสริมเข้าไปกันเนี่ย อืม อืม เองรับเรียบรับเลย อืม เสริมพลัง จนถึงขีด จนถึงเลเวลสูงสุด8 อัน อืม เมื่อไหรจะเสร็จแล้วนั่น เรียบร้อย อืม อืม อืมเดี๋ยวนี้ก็ได้อีกแค่หนึ่ง โอเค อืม สำเร็จเควสเส้นทางแห่งไทโช อืม ก็คงต้องรอวันสุดท้าย โอเค โอเคครับทุกคน หลังจากตรงนี้ผมก็จะไปทำเควสประจำวันเนาะ เควสประจำวันแล้วก็เคลียร์เลเซ่นเนาะ สำหรับเคลียร์เลเซ่นผมมีที่ไปอยู่แล้ว เพราะผมอยากจะอัปเกรดน้องไอ้เนี่ยหยินเฟย์แล้วหยินเฟย์ต้องใช้ส่วนผสมจากไอ้นี่บอสบอสแมปเดี๋ยวไปจัดการมันก่อนแล้วกันเพราะมันต้องรอ
นี่ผมเอาวาร์ปชั่วคราวมาวางไว้ด้วย จะได้ไม่ต้องไอ้นี่เสียเวลา Solidify! มันนี่เป็นไฟไง Burst forth! There is no escape. เสร็จแล้วนะ โอ Order เค guide you! ต้องรอ Moment of มัน birth! ต้องรอมันตื่นเต็มที่ก่อน ไม่งั้นเสียฟรี Coming Satellite. Momentum. This is order! Live! เอ้า Now you shall perish. Shine down. Gather! Burst forth! Yeah! มองเพ่งเลยช้ากี่อันละ11 เพิ่ง11เองดอกนะรีเควสประจำวันกัน ไก่จ๋าสงสัยมันคงคิดว่าป่านนี้แล้วคนคงมาเล่นเนื้อเรื่องของแมปฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมยังไม่มีเวลามานั่งเล่นเลยมันเพิ่งเห็นผมโอ้ Solidify! Come into being! แค่นั้นแหละไม่สนเวลา There's a pleasant breeze and glorious sunshine. So, where shall we go for a walk? ที่ไหนก็ได้นะไก่จะจัดมันเหรอเสียงแดงนั่นปะไม่ใช่ ไม่ใช่ Take flight. ไม่โดน Solidify! Live! There is no escape. ไหนผมก็อีก3 ตัวจะมาเมื่อไหร่ทำไมถึงเป็น Harry Trail ล่ะ Whirling snow. น่าจะเอาไอ้โลนินมานะ ผมยังต้องการของที่ดรอปจากโลนินอยู่เลย จะว่าไปลืมดู27 นาทีอ๋อน่าจะไอ้นั้นน่าจะเกิดละ
อ้าวยังไม่เกิดโตเกิดช้านะเราไปกดสูงอืมโอเคอืมอืมโอเคอืมวิ่งไปวิ่งมาเควสคุยอืมไม่เอาจอดลงตัวพอดีเลยแน่นจัดน้องแมวน่ารักจังเลยเยอะเรียบร้อยน่าจะเกิดแล้วนะไปเป็นสายฟ้าแล้ว Gather! Burst forth! I will have order! Witness my great undertaking! Chakra swirl! Take flight! Inazuma shines eternal! Shine down! โอ้ยเฮ้ย Solidify! Feel this ancient power! มันโดนเอง There is no escape! Whirling snow! This is order! Kamisato art! Sumetsu! Take flight! My apologies! ไม่ตายอีกตายเลยเรียบร้อยได้ achievement ด้วยอืม กลับมาเติมเลือด Come with me. Let us find shelter from the rain. อืมฮึอีกอันนึงอยู่ไหนวะอันสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ยนำทางหน่อยสิ
ฮ้ยทำไมวันนี้มาแหวกแนวทำไมวันนี้ขับมานี่ล่ะอ้าวเควสเริ่มด้วย Take flight. ทำไมผมถึงกลับมาตรงนี้นะเนี่ย ผมกะว่าจะไปลงสไปโรอบิสหลังจากตรงนี้ Ad Astra. Thank you for complete. ไม่รู้สไปโรอบิสเลย น้ำแข็งกับไฟ อยู่ข้างบน มีหิน ป่ะพลังไปติดตัว เอา Solidify. ยังโดนดี Solidify. เอาติดน้ำแข็งอีกโอ้โห I will have order. Gather. Live! ไม่โดนอีก ทำไมมันถึงชอบอยู่นอกเขตผมวะนี่ Swirling snow. Illusion shattered. Dumpty Dumpty go!
Let the show begin. เอาใน Southwest กิน World! เขา My apologies! ดันหายตัวพอดีอืม Solidify! Order guide you! Witness my great undertaking. โอ้ยจริงเลย You can't run! Time for retribution! โอ้โหหลบกันแหลก Ha! Ha! Don't join! Not just be ha! Gather! Ha! Ha! Coming to be. Rise. Ha! Ha! จะตายเมื่อไหร่วะ Gather! Burst forth. Send this quickly! Burn! Ha! Right there. I will have order. อืม Feel this ancient power. Life goes on. Life. Ha! Burning pierce. อืม Solidify! Coming to be. เรียบร้อย What you got? Let's dance. Shine down! Try! Whirling snow! Fry! Take flight! ขยอชูดชูดเฮ้ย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  There is no escape! Let the show begin. Yuppie อ้าว duppie. ขึ้น Ah! หัวเป็นตัวน่ารำคาญตอนกว่าไปเพื่อ Da da da. The wrong test subject. My apologies! Illusion shattered! Torn to oblivion! ปุ๊บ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 ไปตุยกันเต้าอืม Solidify! Order guide you. Burst forth. Wheel of life. Ha! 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 Yeah! Gather! I will have order. Moment of birth. Time for retribution! Ha! Yeah. Ha! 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 เฮ้ยไม่โดนไม่โดน Live.
Tears. ล้อ Take flight. โอเคอะไรวะไหนละอ๋อ Embrace the ice. อ๋อ Ouchie, let's dance. มายืนกันเลย My apologies. Inazuma shines eternal. There is no escape. Kamisato art. Sometsu. โอ๊ย Lazy delay. Dumpy dumpy เอ้า โอ้ย I'll protect us. Take flight. มองเป็นไปหมูหมูโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงไว้แค่นี้กันก่อนนะครับเราไปพบกันอีกทีในคลิปหน้ากันละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ